Ema na'in-tolu evakua ba ospitál hodi halo tratamentu tanba kanek no karreta rua rahun durante manifestasaun kontra polítika sosa karreta. Estudantil Universitáriu Timor Lorosa'e, sosiedade sivíl, defisiénsia no vendedór sira, segunda ne'e halo manifestasaun iha edifísiu Parlamentu Nasionál nia oin kontra desizaun sosa karreta foun unidade 65 ba deputadu sira, no ezije Parlamentu Nasionál atu halo alterasaun ba lei pensaun vitalísia no halakon regalias deputadu sira-nian. Maibé iha situasaun manifestasaun ne'e, manifestante sira halo anarkizmu iha Parlamentu Nasionál oin, hodi lori fatuk no água tuda autoridade seguransa, hodi rezulta karreta rua iha Parlamentu Nasionál vidru rahun, no vidru Universidade Nasionál Timor Lorosa'e nian mós hetan estraga. Polísia foti asaun manifestante sira-nian ne'e, ekipa seguransa halo kedas atuasaun, hodi lansa gás lakrimojéneu hasoru manifestante sira, hodi manifestante na'in-neen monu, tanba hetan tuda no kona gás lakrimojéneu. Ho anarkizmu ne'e, segundu Komandante Jerál PNTL tun kedas iha fatin manifestasaun ne'e, hodi hakalma manifestante sira. Alin sira hotu-hotu rona mai. Ita-boot sira bele hato'o ita-boot sira-nia aspirasaun. Ita-boot sira bele hakilar, la iha problema. Maibé ita-boot sira labele tuda fatuk, labele tuda Aqua. I husu ita-boot sira para labele okupa fali estrada ida-ne'e. Ita-boot sira bele bá hakilar iha ita-boot sira-nia kampus laran ne'ebá. La iha problema. Maibé ita tenke rona malu. Labele ita maka agora tau malu fila fali, hakilar malu fali. Agora ida-ne'e hanesan ladún di'ak. Ne'ebé husu ba ita-boot sira, liuliu iha parte UNPAZ nian ne'e, imi hakiduk ba tiha kotuk, para ita bele rona malu. Senadu Jerál UNTL Cesário João rekoñese asaun anarkizmu ne'e, maibé husu parte seguransa atu labele lansa gás lakrimojéneu ba manifestante sira tanba perigu ba ema nia vida. Iha manifestasaun ida-ne'e, loos duni katak ita fahe tiha ona divizaun tarefas ba kada universidade sira, hanesan ami, portavós sira fahe ona servisu ba ami, mas loos duni tanba masa barak demais, iha impedimentu balu, i ami depois ami haree impedimentu ne'e husi ne'ebé, depois ami bele halo fali relata fila fali ba iha públiku. Mas ami-nia asaun nafatin sei kontinua. Depois de ho ida-ne'e, ba oin ami sei garante katak, sei garante fila fali estabilidade, para depois ami-nia asaun ida-ne'e la'o di'ak, i husu mós ba parte Polísia Nasionál Timor-Leste, atu labele tiru gás air mata ba iha manifestante sira. Kona-ba iha karreta sira ne'ebé mak rahun, vidru sira ne'ebé mak rahun, manifestasaun hotu, prosesu ba oin ita la'o tuir dalan legál, sé maka sai, sé maka halo ida-ne'e, ba oin ne'e tenke responsabiliza. Husi karreta rua ne'ebé rahun ne'e, ida karreta Uniaun Europeia nian ne'ebé para hela iha arredór Parlamentu Nasionál, no ida karreta polísia nian. Aleinde ne'e, husi manifestante na'in-neen ne'ebé monu, na'in-tolu evakua kedas ba ospitál, hodi hetan tratamentu tanba hetan tuda, no na'in-tolu seluk kona gás lakrimojéneu. João Carlos, GMN.